Hello, nandam namo tu ni chu cho sidip to dan kam ban chong nalai ki her mi ingredients lai mo ma chu ko chun olive chiti kha ka ban pai piak manu khan cho sa kha thau ni ka ban pai e ka pai dui nu khan ko cho di nu wa khan aban ni ruang pa chang ka ban ti di du nu wa khan ban khong kha ka phom la ma ka phom mi de kha tu ki ka ban pai piak lama khan ka ban pai piak di nu khan mini pani rong ka kavan cho e ai ruang pa chang kavan ti kho khan makha spicy mix thakus ti mi de kha makha powder de kha kavan pai piak than e thau ni in kavan pai piak arwang cho sa kha avan tam pa te ka khamo mi hi te he lunch niftin te ro lai ai fun mi cha zonga makha khatua te tu e neruk ni zar pani ya khan ma nuwa khan te khan freeze a chia e ikan peng khonga mo tho jong tho e mi ki pineapple sauce de se a texture a thurpa a thlumpa se thongai ki te kan ka ban pai ka cho piak din hu ka mini pasiri rong ka ban chia e a sa jong ban bin pa chang ka ban ti nu khan a tu ko om te ki ka pai mu ko om hi jo nan du lo chen pai lo khonga ko mo e kai kha jo ko om ban pai khan a tho pa ka ban ti ka ban pai la ma nu khan cheese te kha a chung te khan ai rual nak ding cha khan thau khat ka ban pan piak mo ka ban pan de ka khan achunga ka ban chia piak e ma chin ka mini pani rong ka chia e ma kal la khan arti kha ka chok mi ka ban siam pa ta lai atu arti man he fa khau tu ge je dang nan lo ve che nan ma kan ni lai je fak tuk ban zau ko la khe dai tluk khin da he thot lai ning ke ai ya mak tra bak ke se tho bak chang la chiti ka nam mu ko ko mu lom te se chu mu ke atui pineapple sauce akan chiti umbang chang cha khan ma te khan aban pia mi se mu atu ke fachang he hin ka ban taste lai fachang he jong ai ram pasta he jong an ai ram zai he po an ai ram di mi cha ke kai ru lo leng ning pi pakhin aka thot rak tho ta tak ke se alhana chun pineapple sauce ka ka pai bal lau ke yan chinti ka pai e atu ke post theory ka cha mi rak pha ne mi jong ke zau a haw te lai ka fanu kha che fachang he jing ka du lo ti se pasta he ka du ti se pasta jong ka mi ki te ke ai ve mi simo akal la ka fa pa he mit ku tuk chang ka ban puak e ban hil ve sau ka puak khau ti lo tlang wal ve chang e ka ban thi me nu he chu rian khat kan to a hen rian ni le rian thum ni an kan doi mo ka fanu pasta jong ka ban hin ve chang e ma ta kan ka ban cho piak la ni he duk chiang ai kom ka pai mi he du hoi ding ama kai ma ne khan ka ban taste piak e thongai de se nanza te chunga khan kai lom tuk bye bye le